Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев черетлӗ тӳрӗ лини ирттерчӗ. Уҫӑ эфирта вунӑ сехетрен пуҫласа республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пурӑнакансенчен 34 ыйтӑвне хуравлама ӗлкӗрчӗ Олег Алексеевич. Шкулсем тӑвасси, ҫулсене юсасси, коммуналлӑ хуҫалӑх, транспорт, тавралӑха тирпей-илем кӗртесси, сывлӑх сыхлавӗ тата ытти те. Калаҫу уҫӑ та анлӑ пулчӗ. Наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче те ӑна пӑхма май килчӗ. Олег Николаева ярса панӑ ыйту нумаййине кура вӗсене ытларах уйрӑм темӑсене пӗтӗҫтерсе хуравларӗ. Калаҫу Ҫӗмӗрлери Мопр тата Чернов урамӗсенче пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсенчен пуҫланчӗ. 2015-мӗш ҫулта ҫурт лартма ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрса панӑ. Хула администрацийӗ кӑвак ҫулӑм тата ҫутӑ кӗртсе пама шантарнӑ, анчах паянхи кун та нимӗн те ҫук. Нуша куракан ҫемьесем пӗтӗмпе 11-ӗн. Вӗсенчен чылайӑшӗ нумай ачаллӑ. Кашни ҫулла кунта пурӑнакансен пӗр ӗҫ тумалла, хӗл каҫма вутӑ хатӗрлемелле. Газпа тивӗҫтерес ыйту ҫӗршывра ҫивӗч пулнине кура Раҫҫей Президенчӗ ирттернӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче пӑрӑхсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр пулмаллине палӑртнӑччӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗмӗрлесен ҫивӗч ыйтӑвне ҫеҫ мар, ыттисене те ҫывӑх вӑхӑтра татса парасса шантарчӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра кунашкал 63 пин ытла ҫурт, терӗ вӑл. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрса парас енӗпе те ыйту чылай ярса панӑ. Ҫурт лартма ҫӗрсене уйӑрса параҫҫӗ, анчах та инфраструктура час-часах ҫук вӗсенче. Е тепӗр майлӑ, ҫутӑ та, газ та пур, ҫурт лартма вара ҫемьесем васкамаҫҫӗ. Ҫавна май Олег Николаев ҫӗр лаптӑкӗ вырӑнне укҫа уйӑрса парас ыйтӑва пӑхса тухасса палӑртрӗ. Татьяна Маринкина юлашки вӑхӑтра хаксем ӳссе кайнине палӑртать. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене ӳстереҫҫӗ-и тесе ҫырать хӑй ыйтӑвӗнче. Олег Николаев пирӗн республикӑра чӑннипех те пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе ытти регионпа танлаштарсан сахалтараххине палӑртрӗ. Ҫапах та пӗлтӗртенпе ку виҫене икӗ хут пысӑклатнӑ. Малашне те ӑна ӳстерӗпӗр, хуравларӗ регион ертӳҫи. Строительство материалӗсен хакӗсем ӳссе кайни те республикӑра пурӑнакансене пӑшӑрхантарать. Кунашкал лару-тӑру вара пирӗн регионта ҫеҫ мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпех. Ку вара наци проекчӗсене те пурнӑҫа кӗртме ура хурать. Экспорт пошлинисене шайлаштарсан хаксем чакасси куҫкӗрет, терӗ Олег Николаев. Вакцинаципе ҫыхӑннӑ ыйтусем те чылай пулчӗҫ. Паян Чӑваш Енре 58 вакцинаци пункчӗ ӗҫлет. Унсӑр пуҫне куҫса ҫӳрекен мобильлӗ 12 ушкӑн. Вӗсенче пуринче те кӑмӑл тӑвакансем тӳлевсӗрех прививка тума пултараҫҫӗ. Ҫине тӑрса никама та вакцинаци тутармӗҫ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Анчах та халӑхпа ӗҫлекен организацисенче вӑй хурас текенсен вакцинаци тӑвас килмесен кашни виҫӗ кунта тест тутармалла. Ку вара, паллах, укҫалла. Ҫӗнӗ микрорайонсенче шкулсем тӑвассипе регион ертӳҫи патне 316 ыйту килнӗ. Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансене шкул хӑҫан пуласси кӑсӑклантарать. Ачасем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ, строительство ӗҫӗсем вара вырӑнтан тапранмаҫҫӗ, тет хулара пурӑнакан. Олег Николаев кӑҫал кӗркунне университет микрорайонта пулсан, ытти ҫӗрте кӑҫал мар пулсан ҫитес ҫул ӗҫсене пурнӑҫлӑпӑрах терӗ. Пӑхса тухнӑ планпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче пилӗк микрорайонта ҫӗнӗ шкул пулмалла. Чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйту паракан та пулчӗ. Юлашки вӑхӑтра тӑван чӗлхепе калаҫакансем сахалланни куҫкӗрет. Лару-тӑрӑва улӑштармасан чӑвашлӑх сӳнме пултарать, пӗлтерет хӑй пӑшӑрханӑвне ыйтӑва ярса паракан. Республика Пуҫлӑхӗ ку енӗпе чӑнах та ӗҫлемелли пайтах терӗ. Паян чӑваш чӗлхине упраса хӑварас енӗпе темиҫе программа пурнӑҫланать регионта. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш тӗррин кунне те, ытти уява та ирттереҫҫӗ. Чӑваш телевиденийӗ, радиовӗ, хаҫатсемпе кӗнекесем тухса тӑни те чӗлхене сыхласа хӑварма пулӑшать. Социаллӑ учрежденисене юсаса ҫӗнетес пулсан вара чӑваш орнаменчӗсене, чӗлхине усӑ курмалла. Ҫакӑ пӗтӗмпех чӑвашлӑха сыхласа хӑварма пулӑшать. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене хулара кинотеатр ҫукки, Атӑл леш енче велосипедпа ярӑнмалли ҫулсем пулманни канӑҫ памасть. Ыйтусем чӑннипех те чылай пулчӗҫ. Тӗрлӗ ыйтусем пулнӑ май, паллах, хӑшӗ-пӗрисем чуна тивекен ыйтусем те пур. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах ачасене тивекен ыйту, ҫемьене тивекен ыйту тата кил-ҫурта тивекен ыйтусем ӗнтӗ. Ҫынсем ыйту пани, паян ҫак пулӑшу мелӗсем вӗсем патне ҫитменни, паллах, вӑл, тен, япӑх, анчах та ҫывӑх вӑхӑтра ҫак пулӑшусем вӗсене ҫитӗҫ, вӗсене самаях пурнӑҫра пулӑшӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла тӑсса пырӑпӑр. Пурӗ вара социаллӑ тетелсенче регион ертӳҫи патне 676 ыйту ҫитнӗ. Паллах, вӗсенчен пӗр пайне ҫеҫ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче хуравлама май килчӗ. Ыттисене министерство тата ведомствӑсене ҫитерӗҫ. Ҫапла кашни ҫынах хӑй ыйтӑвӗ ҫине тивӗҫлӗ хурав илӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Павел Редков.